O. Iyo. Mama. Ay, may yun naman sabihin. Yu. Aray, hiya kami na nadarami. Ah. O. Kiyo. O. Di. En. O. Tikwa mo ay gana. O mo ay. Paro. Ya, y oya, y tiene que mandar una tenda aquí, güey, en Belén, no van a quedar. Yo, yo. Ah. O. Kiyo. Mama. Papa. En. Pa. Di. Do. Kiyo. Le. Ini kan nampan yo. Jauh lah ni. Ulan. Satu dua. Satu, dua. Iya.